molo tapai hutihut perdalani sejarah ni bangsona rawan aka bencana boido tarujuk kita madabu hita tu bagasan dosa laumadok alani dosana doi masa do tsunami di sada luat di tikina salpu gumodak penduduk na kadongatan na sosaugamo do hotita adong dosiak kita namadok alani dosana doi alana di halak kalange do gereja jongjong di sini. Marhite-hite barita nauli sadarion, ngaman di gor takas di hita, alus ni tuhatta Jesuson, dak tugas ta manguhumi. Ay bui do honon di tuhattai, songon ayat 5 nakki kudok madihamu, datung anggosomu baro hamuna, lao songonido hamu mago muse. Ketika bencana menimpa saudara-saudara kita, apakah yang kita kasihi, yang satu iman, atau bahkan yang memusuhi kita sekalipun, bukan tugas kita untuk menghakimi, bukan tugas kita untuk menganggap diri yang paling benar, tetapi bagaimana dengan peristiwa-peristiwa yang terjadi, manugu kita, toktong, memeriksa diri sendiri, di bagasa tangiang parsauran tutuhatai. Manang kadongan bohado molosonggok mara tuhalak nahina sogohon. Ada peristiwa yang terjadi kepada orang-orang yang kita benci. Kamu kadongan molo perdagingot taudo kedagingan kita yang berbicara. Bodoh tarujuk kita madok. Paharumate nian hurang dopi. Ima molo masa paru kilo tu nata hasogohon. Na mungkin merugi kata. Mabena sopatut tu hita. Alai sadarion hamo kadongan. Sotung lupa hita di tegoran itu hatta. Marhite-hite na pinasahak na tu halak jahudi na julu. Na boy masa do tu hita na porsuk molo so mubahi.